Fy enw I yw Siôn Emlyn, a dwi yn naturiaethwr ac yn gadwriaethwr. Dwi ar fin cychwyn taith anhygoel, i ceisio dod o hyd i'r bywyd gwell sy'n byw yma ar Ynys Môn. Mae'r lle yma feddwl o byd I fi. Yn yr rhifin diwetha, athon ni ar hyd arfordir Môn, a dod o hyd i'r creaduriaid sy'n galw'r môr yma'n gartref. Ond rwan dwi'n camu mewn I Coedwigoedd yr Ynys, a dod o hyd i'r creaduriaid rhyfeddol sy'n galw'r lle yma'n gartref. Yn ystod y dydd, ac hefyd yn ystod y nos. Fydd y technoleg diweddara'n galluogi mi wneud hynny. Yna mochyn daear, 10 troedfedd ymlaen I os hynny. Dysgaf am pwysigrwydd coedwigoedd yr Ynys. Pam bod y coedwigoedd hyn yn hanfodol i'r bywyd gwyllt.